Feu d'érable. À l'ombre d'un gros chêne, il a été me faire sécher. Feu d'érable. À Hector de Mers. Oh, mes foyers, lumière et voix, enchantement inaltérable, des soirs tranquilles d'autrefois, feu d'érable. Quand la bise, au volet rageur, hurlait son grand cri lamentable, qu'on était bien dans ta chaleur, feu d'érable. Ah, les fronts graves ou sereins, la gaieté bonne et vénérable, que tu réchauffais dans ton sein, feu d'érable. Les anciens aux lentes chansons, aux histoires épouvantables, qui mettaient au cœur des frissons, feu d'érable. Le petit gamin qui, têtu, pour mieux écouter chaque fable, ouvrait des yeux, t'en souviens-tu? Feu d'érable. Et l'aïeul au menton branlant, dont le tisonnier inlassable plongeait dans tes tisons ardents, feu d'érable. Qu'un instant vint regretter, et si le soir, près de la table, se rallume dans ta clarté, feu d'érable. Les quêteux. C'est J.A. Brother. Dans mes souvenances lointains reviennent parfois vaguement les imposants croque-mitaines du temps que j'étais un enfant. Et je demande à ma mémoire, où sont-ils tous ces noms fameux? Caïn sucré, le quêteux noir, le quêteux rouge et le loucheux. Petit Turco, Tornon Vinguienne, gaillard du Gourdi et Malin, venant tous de Sainte-Julienne, du Grand Cordon ou de Saint-Lin. Quand s'estompait leur haute taille, ondulant sur leurs lourds bâtons, les chiens jappaient et la marmaille rentrait craintive à la maison. Crânement, sans cérémonie, et sur un ton de bonne aloi. Bonjour toute la compagnie. Puis c'était partout chez soi. À manger la soupe en famille et sans manière retenue. Il riait de façon gentille et disait « C'est pas de refus ». Pendant qu'on lave la vaisselle, fumant leur pipe dans un coin, ils vous dépliaient des nouvelles de tous les villages voisins. La belle Luce au gros ballon se marie au petit Durand. Quand j'ai passé par Terrebonne, Colas, Pierre était mourant. Après, un petit bavardage. Merci, ben du succès, adieu. Puis ils reprenaient leur voyage, sous le grand soleil du bon Dieu. On n'était personne de marque, on était fiers de son métier. Un quêteux, c'était un monarque, ayant pour carrosse ses pieds. Pour tout domaine, la grande route. Pour fortune, un corps vigoureux. Et pour palais doré, la voûte, sombre, transparente des cieux. Depuis, les réformes iniques et l'évolution des mœurs ont au vagabond pacifique signifié travail ou meurt. Pour conserver quelque importance, pour être un peu considéré, fallut montrer des références, un bon billet de son curé. Être rachitique et tout croche, bossu, n'avoir rien de niveau, avoir une jambe qui cloche, n'avoir de bras que des morceaux. Aussi, répercussion juste, le mendiant persécuté n'est plus le beau gaillard robuste du bon temps de la liberté. Avec leur mine pitoyable, ce sont tantôt de faux boiteux qui jettent béquilles au diable aussitôt que rentrent chez eux. Des sourds muets de vilains drôles aux gestes gourds et rococo et qui recouvrent la parole dès qu'ils vous ont tourné le dos. Oh, si par quelque rue obscure vous venez le soir à ramer, c'est quelque quêteux d'aventure qui parle de vous assommer. Majestueuse silhouette, roi allée des chemins poudreux. Moi, franchement, je te regrette, Horace des anciens quêteux.
chien qui hurle à Alphonse Beauregard. Bien qu'il soit déjà tard, on veille chez l'habitant du chemin rond, car la mère, la bonne vieille, l'ange gardien de la maison, depuis quelques jours est souffrante. Elle est très chétive et ce soir, malgré la tempête grondante, le vicaire est venu la voir. Pendant que la malade, lasse, a l'air d'un instant sommeillé, près du lit, on cause à voix basse, afin de ne pas l'éveiller. Et la même sombre pensée tourmente les fronts inquiets. À travers les bises glacées, sur la route, le chien hurlait. Dans la malheureuse demeure, chacun s'assignait gravement, et l'on comprit que c'était l'heure de se désoler, car souvent, la mère qui sait les présages et les expliquait sans effort, l'a dit dans son grave langage. Chien qui hurle est signe de mort. Épluchette. Miro. Ce soir, à la fête chez les Brunel, pour éplucher le blé d'Inde nouveau, les couples bruyants ne font pas défaut. Et tant pis pour eux, et tant pis pour elles, ceux et celles qui chez eux sont restés. On n'est pas des gens qui gardent rancune. Les jeunes, les vieux, les blondes, les brunes, tout leur rang péningue était invité. Allons, les gars et les fillettes, faites voler les épluchettes, que l'on se hâte et que l'on bouge. Si vous trouvez une épi rouge, celle ou celui que vous aimez, vous l'embrasserez. Voilà, les jeunesses, dans la corvée, pigées, sans compter, dans les blonds monceaux. Les trêves aux amours, les galants pharaons, ou tantôt, après la tâche achevée, les beaux discoureurs vous aurez l'affront. On pincera quelques gigues joyeuses, et l'éplucheur avec son éplucheuse, les plus vaillants, seuls, boiront, danseront. Allons, les gars et les fillettes, faites voler les épluchettes, que l'on se hâte et que l'on bouge. Si vous trouvez un épi rouge, celle ou celui que vous aimez, vous l'embrasserez. Le plus vaillant, c'est le père Liboire, Boulet. Les vieux sont toujours les vieux. Le bonhomme encore a du poil aux yeux, et de l'eau du puits, il vous en fait boire. Le travail fini, faut pas s'ennuyer. Du rhum attaquer gaiement les bouteilles. La santé de Liboire et de sa vieille, les braves qui vont lancer les premiers. Allons, les gars et les fillettes, faites voler les épluchettes, que l'on se hâte et que l'on bouge. Si vous trouvez un épi rouge, celle ou celui que vous aimez, et vous l'embrasserez. Soir champêtre, à gibet la douceur. Au clocher qu'à travers les branches on peut voir, la cloche au loin sonnait pour l'angélus du soir. Des gars au teint allés sur les guérets de sable suivaient les bœufs lourds qui revenaient vers les tables. On entendait parfois les clochettes teinter des vaches qu'un enfant ramène au clos brouté. Sur le chemin herbeux, le grillon qui maraude jetait son cri perçant dans la poussière chaude, et, sur la majesté tranquille des grands champs, le soleil apaisait ses rayons lentement. Sur le perron de bois, l'aïeul à blanche tête accueillait souriant, fier de la tâche faite, les fils robustes qui rentraient à la maison, songeant peut-être que très loin sous l'horizon, professant pour le sol le même culte austère, les enfants de ses fils labourent d'autres terres, et forment, ce soir imposant et serein, une chaîne d'amour au croisement sans fin. Car, suivant du grand-père aimé l'exemple sage, sa famille a si bien agrandi l'héritage que les jeunesses des hameaux avoisinants ont nommé ce canton leur rang des habitants, et que cet humble nom que tout villageois aime,
du labeur le plus noble est devenu l'emblème. L'habitant, J.C.H. Trudeau, avec son grand chapeau de paille, chemise entr'ouverte et col nu, on le voit, sans fin, qui travaille, aussitôt le matin venu. Le soleil fait, sous la flanelle, plus vite son sang bouillonné, et, lorsque sa femme l'appelle, au bout de l'enclos, pour dîner, il ne fait pas la fine bouche, il n'affecte pas d'air sournois, comme est délicat et farouche, le gros lard ou la soupe au pois. Il n'a pas qu'à tenir la plume, après le dur labeur des champs, devant l'assiette qui fume, l'appétit est ouvert et franc. Labourant, fauchant, sans relâche, tant que la saison se poursuit, on le voit ses rudes tâches, depuis l'aube jusqu'à la nuit. Et, quand les récoltes sont faites, un beau jour, bien endimanché, il part sur sa grande charrette, vendre ses produits au marché. Financier, bourgeois, philosophe, en le voyant, il les nettoie. Cet ignorant rue d'étoffe, sur sa charrette, c'est un roi. De tes inquiets griffonnages, son esprit ingénu se rit. Il ne le doit qu'à son courage, le pain brun dont il se nourrit. D'un bras robuste et d'un cœur brave, il laboure ses champs aimés, ignorant jamais l'entrave de tous tes calculs renommés. Dans sa tranquillité certaine, il goûte santé, force, amour, bonheur que tes fatigues vaines ne te prodiguent pas toujours. Par les tombeaux du cimetière, qui tiennent encore au foyer, son cœur s'enracine à la terre, comme l'orme ou le coudrier. Si quelque ambition injuste convoite un jour son hameau, il s'armerait, vengeur auguste, de sa fourche ou de son râteau. Et, comme aux époques passées, faisant l'aïeul vaillant et fort, pour sa tendresse menacée, il lutterait jusqu'à la mort. Cet ignorant, pour son village, sa maisonnette et son verger, n'a pas qu'un amour de passage, conventionnel et léger. Il n'a pas votre âme changeante, citadine polie. Il n'est pas la fleur que sans peine on transplante d'un climat dans d'autres climats. Il est l'adorateur sincère, le gardien honnête et constant, qui vit, qui meurt sur sa terre, au milieu des siens, l'habitant. Retour à L.J. Doucet. Lorsque tu reviendras, après ta longue absence, vers ton village ancien au trottoir vermoulu, dans les grands champs frais labourés qu'on ensemence, et même sur le toit aimé de ton enfance, on ne te reconnaîtra plus. Dans le banc familial, à vêpres le dimanche, on te regardera comme un passant suspect. Tu ne trouveras plus ta vieille maison blanche, ni le liard grimpant, ni les tables de planche. Le Val aura changé d'aspect. Et, si t'arrêtant las, tu demandes à boire, des jeunes gens craintifs n'osant te saluer, et des enfants nouveaux à tête blonde ou noire, à l'aïeul qui cherche ton nom dans sa mémoire, diront « Quel est cet étranger ?» Le chant paternel à Charles-Émile Trudeau. Heureux les fils constants dans leur beauté première, qui fécondent le champ défriché par leur père
vertueux héritier de l'aïeul simple et fort, continuant sa vie, augmentant son effort. Ils sont l'arbre superbe à la solide écorce, qui puise au cœur du sol une invincible force, et dont l'essor puissant de jeunesse, exalté, monte plus haut toujours dans la postérité. Mais ceux qui, désertant la trace paternelle, s'en vont errer sans fin sur des routes nouvelles, pareil au flot houleux que roulent les torrents, quel bonheur pourrait croître en leurs rêves changeants.